Трэба, дык мы тады вот пойдём. Go live. А колесики потым или спачатку? Колесики спачатку. Сёння на свабодзе з вами Юра Дракахруст, Сергей Навумчык і Ірына Лагуніна. Ірына Лагуніна, аглядальнік расійскай службы Радыё Свабода. Ну, тыя, хто слухаюць наш праскі акцэнт, хто глядзіць зону свабоды на Белсаце, Ірыну добра ведае, яна ўжо шмат разоў удзельнічала ў нашых перадачах. Як это у лётчыкаў кажуць, ужо вельмі вялікі час налёту, шмат гадзінаў налёту, беларускую мову яна разумее, я думаю, ну не горш за паловы міністраў урада Александра Лукашэнкі. Ну, это преувеличение. Так, таксама мы працуем у сацыяльных сетках, у Твиттере, ВКонтакте, в Одноклассниках, у Фейсбуку, калі ласка, далучайцеся. Ну і у Фейсбуку тыя, хто нас глядзяць, могуць задаваць нам пытанні, а тэмы у нас сёння будуць дзве. Ці знішчыць Трамп Паўночную Карэю і што гэта за ракета упала ў поле пад Санкт-Петербургам. Але на пачатку колькі слоў пра асноўныя матэрыялы, якія сёння, у всякім разе, найбольш цікавыя ў нас на сайце свабода.орг. Ну вось інтэрв'ю з блогерам Александром Лапшыным, якога Менск выдаў Баку, а потым прэзідэнт Азербайджану яго памілаваў. Ён адказаў на пытанні нашага карэспандэнта, расказаў пра розныя жахі на Валадарцы, і гэта выклікала такую не зусім добрую ацэнку праваабаронцаў, ва всякім разе нават абвяржэння. Пен-цэнтр абвясціў кароткі спіс прэміі «Гедройцы». Сярод намінантаў, нам гэта вельмі прыемна, кніга Зміцера Бартосіка «Быў у пана Верабейка гаварушчы», якая летась выйшла ў бібліятэцы «Свабода» 21 стагоддзя. Ну, таксама Александр Лукашенко заявіў, што ён загадзя дамовіўся з прэзідэнтам Расіі Владимиром Пуціным пра асобнае назіранне за беларуска-расійскімі вучэннямі Захад 2017. Ну і гэтым ён тлумачыць, што ён, Лукашенко, не паехаў у Расею, а Пуцін не прыехаў у Беларусь. Яшчэ ён сказаў такую фразу, вось, відаць, это, апеляваў да гэтага выпадку пра снаряд, пра ракету, калі снараду одно месца, двух адразу не стане. Як в той песні, да, адною пулей уложил обоих. Гэта на нашым сайце свабода.орг, таксама і іншыя матэрыялы. Я яшчэ, ўсё ж такі, яшчэ адзін назову матэрыял. Гэта 5 прызнанняў Вольгі Сцяпанавай, якую асудзілі за смерць дзіцяці падчас хатніх родаў. Яна сказала, што калі б яна ведала, што будзе далей, што з ёй здарыцца, яна б ніколі не нараджала ў Беларусі. Там сапраўды вельмі цікавыя факты прыводзяцца. Ну, але зараз да асноўнай нашай тэмы. Калегі, вось прэзідэнт ЗША Дональд Трамп, выступаючы на генеральнай сесіі ААН, гэта быў ягоны першы выступ у такой якасці, увогуле першы выступ Трампа на сесіі ААН, сказаў, што ён не спыніцца перад тым, каб знішчыць Паўночную Карэю. Я вось так пастараўся прыгадаць, хто з сусветных лідараў гаварыў пра тое, што ён можа знішчыць, зруйнаваць нейкую дзяржаву. Ну, я прыгадаў, што Хрушчов годзе ў 60-м казаў, што мы вас закапаем, США, да? Але б это было патлумачана, што мы закапаем вот, ну, капіталізм ідэйны і гэтак далей. Здаецца, вот просто ніхто такімі, ні Брежнев там супраць ЗША, ні Ніксон супраць Савецкага Саюза, ніхто такімі не аперыраваў. Гаварылі б там пра перамогу, пра змену рэжыму, но вот такога не было. Ірына, у якой ступені это, скажем, такая агаворка Трампа, ну вот, скажем, ён просто не стрымаўся, эмацыйна сказаў, а ў якой ступені сапраўды гэта можа быць рэальнасцю? Вы знаете, мне кажется, что немножко так преувеличили то, что сказал Трамп, в большинстве интерпретаций и в большинстве аналитических заметок сегодня. Потому что вчера я, когда это слушала, то посыл Трампа, в общем, был немножко другой. Он сказал, что у США есть возможность, есть мощь, есть сила уничтожить Северную Корею в случае, если Северная Корея продолжит делать то, что она делает. Но при этом он оставил это дело решать этот вопрос, решать эту проблему за Объединенными Нациями, за ООН, сказав, что посмотрим, как дальше будет дело развиваться. То есть для меня, например, вот эта вторая часть выступления Трампа по поводу Северной Кореи была намного более интересна, потому что, откровенно говоря, я могла ожидать после его предыдущих заявлений о том, что США готовы уничтожить Северную Корею, что он повторит это и в ООН тоже, но я никак не ожидала того, что Трамп вдруг повернется и скажет: «Но дело ООН разрешать этот конфликт». Вот, откровенно говоря, для республиканского президента, который традиционно как бы являются для Америки более закрытыми и более америкоцентристскими, это заявление Трампа было очень любопытным. Ірына, я прашу прабачэння, што перабіваў, якраз нам піша адзін з тых, хто глядзіць нас у Фейсбуку, пішуць: «Рада бяспекі ААН ніколі не падтрымае атаку на Паўночную Карэю, вета у Расіі, Китая, так што ніколі». Хаця дастаткова нават аднаго Китая ці адной Расіі. Тым больш што Юра згодны, што ўсё ж такі Трамп спыніцца перад рашэннем Рады бяспекі. Нет, ці ты я думаешь, не что думаю, я не думаю. Чаму? Ну, калі Америка спынялася перад рашэннямі Рады бяспекі. Адзінае, што з чым, можа быць, я часткова згодны з Ірынай, што тое, што вот як себе Трамп паводзіць, гэта прынамсі быў его бізнес-стыль, ён так вёў бізнес. Зараз ён так робіць палітыку. Гэта дзеянне паводле прынцыпа «пагроза мацней за выкананне». Ён не збіраецца ваяваць з Паўночнай Карэяй. Ён збіраецца такім ціскам, такім, калі ласка, запалохваннем прымусіць Кіма адступіць. Слухайте, ну яны ж як бы таму что вот якая логіка Трампа, наколькі я разумею, логіка яго такая: адбываецца эскалацыя. Дыпламатыя дзесяцігоддзямі нічога не магла дамагчыся. Значыць, што трэба рабіць? Значыць, магчыма, трэба таксама дыпламатыя, але сілавая, але як бы не улагоджваць Кіма, а як да пагражаць яму. І вот то есть это тое, што ў свой час, так сказать, Злучаных Штатах палітыка балансавання на мяжы вайны, это было фірмовае блюдо Джона Даллеса, дзяржсакратара ЗША. Трамп в этой традиции. Ирина, я бы не сказала все-таки, что нынешняя ситуация возникла из-за того, что десятилетия переговоров привели ни к чему, да, или не привели ни к чему. Я бы сказала, что нынешняя ситуация все-таки вызвана, давайте смотреть в корень, вызвана тем, что Северная Корея стремительно сделала прогресс в развитии ракетных технологий, стремительно сделала прогресс в развитии боеголовки маленького масштаба, который можно установить на ракету-носитель, так что здесь есть от чего отталкиваться, да, тому же самому Трампу. Это не провал переговоров, это прогресс Северной Кореи Ирина, Юра в сказал, что Трамп ніколі не будзе воевать. Згодная з гэтым? Я так не сказал. Просто Я не сказал, что он не будзе воевать. Я сказал, что ён пакуль пагражае, але ён не кажа: «Я абавязкова буду воевать». Вот наколькі Ну, вы знаете, это не зависит от Трампа. Это совершенно не зависит от Трампа. Это в данном случае зависит от того человека, которого Трамп очень ловко вчера окрестил ракетчиком, то бишь от Ким Чен Ына, потому что угроза, что ракета северокорейская полетит в Гуам и полетит в американские войска, это не угроза со стороны Трампа была сказана, ну, вот, да, это вот угроза все-таки со стороны северокорейского режима. Ёсць, напрыклад, вот пытанне да заявы, да пазіцыі Злучаных Штатаў. Спадар Трамп неаднойчы лаяў свайго папярэдніка Барака Абаму, што, маўляў, ён праводзіў чырвоныя лініі і ніяк, так бы мовіць, не выконваў, ну, что называется, не отвечал за базар. Але я вот не разумею в этих заявах Трампа, што ёсць чырвоная лінія. Ядерная зброя Паўночнай Карэі, она ў іх ёсць. Она ў іх ёсць. Пускі ракет, яны ўжо лятаюць і летаюць праз Японію. Вот что ёсць чырвоная лінія? Это ракета за 20 километров до Гуама, за 100 километров. Это ракета на поражение. Потому что сейчас это испытание. А за 20 километров? А за 20 километров в море упадет. Секунду, секунду, Юра, ракета на поражение, вот, я уже ракетчик, я 2 года служил в ракетных войсках. Ракета на поражение, фактычна, так сказать, вот, ён зрабіў гэта. Ракета долетела там 2000 километров, она упала в зададзеным районе, это ракета на поражение. Это все. Маеш на ўвазе, што калі ён знішчыць Лос-Анджелес ці Гуам. Удар по Гуаму. А яны будуць чакаць, пакуль ён знішчыць Гуам, Трамп? Ну, во-первых, он совершенно не уничтожит Гуам, потому что, естественно, эти ракеты собьют просто по пути. Да, мы все это прекрасно понимаем, но, по крайней мере, когда будет... Мое ощущение, что если Северная Корея сделает первый шаг к войне, то, конечно, она получит довольно серьезные. Але ну тады, Ірына, тады это таўталогія. Урэшце рэшт, любы прэзідэнт Злучаных Штатаў, калі ракетная атака на его краіну, он бы безумоўна прыняў. Так што ў дадзеным выпадку атрымліваецца, калі ты маеш рацыю, Трамп нічога новага не сказаў. Он просто сказаў элементарную рэч, так сказать, якая тычыцца, дарэчы, любой краіны, і Расіі, і Китая. Калі нехта нападзе на Расею, калі чыясьці ракета упадзе на Расею, безумоўна, Расія адкажа. Ну, так при такім варыянце. Што сказаў новага Трамп? При такім варыянце выглядае, што Кім, ракетны Кім, так сказать, можа працягваць і далей, і далей, і далей свае гэты пускі балістычных ракет, так сказать, шмат ён яшчэ можа пусціць і праз Расею. Есть урэшце Паўночны полюс, куды можна запусціць, можна на іншы полюс запусціць. І фактычна мы бачым, што вот что ты, Юра, кажаш, что гэтая рыторыка Трампа, она не адрозніваецца, скажем, ад рыторыкі Абамы, просто она, ну, больш такая экспрэсіўная, так? Ну, Абама просто, тут надо сказать, Абама нават казаў, чым палягае чырвоная лінія: калі яны ужывуць хімічную зброю. Іншая справа, што ён як бы гэта не выканаў як умову: хімічную зброю ўжылі, а бамбавання не было. А Трамп і не фармулюе, ён кажа: калі будзе пагроза нам і нашим саюзнікам, то мы уж, так сказать. Добра, у мяне так будзе, ёсць. У мяне на гэту тэму будзе одно апошняе, последнее пытанне да Ірыны. Якую-нибудь ролю сусветная супольнасць, Рада бяспекі ААН, так сказать, будуць адыгрываць? Ці тут толькі два гульцы: Паўночная Карэя, Расія, нават чатыры, так, Паўночная Карэя, Расія, Кітай, ну і ЗША. Ну, еще Южная Корея все-таки. Пять. Пять, да. Астатнія не. Астатнія будуць назіраць, вот что, так сказать, Ну, адбываецца. Япония, я бы сказал, Япония яны назіраюць еще, да, туда. Да, еще. Такім чынам, мы прыходзім да высновы, што гэта не пытанне вайны нерваў там Трампа і Кім Чэн Ына, а тут, так сказать, это баланс пэўных інтарэсаў. Нет, я думаю, что, откровенно говоря, что игра на нервах двух лидеров тоже присутствует. Конечно, присутствует. Естественно, потому что Трамп человек очень экспрессивный, очень эмоциональный, Ким Чен Ын задиристый, и, конечно, здесь схлестнулись личные характеры во многом. И в нынешней ситуации действительно большого развития, резкого развития северокорейской ракетно-ядерной программы, это, конечно, тоже опасный элемент международной политики, естественно. Дзякую, Ірына. Гэта была Ірына Лагуніна. Нагадаю, што мы працуем і ў сацыяльных сетках, і карыстальнікі Фейсбуку могуць нам задаваць пытанні да Ірыны Лагунінай, аглядальніка расійскай службы Радыё Свабоды, пытанне да Юра Дракахруста, аглядальніка беларускай службы Радыё Свабода. Ну і вось таксама працягнем гэтую ракетную тэму, але перанясемся на 10 тысяч кіламетраў на захад. Вось пад Петербургам у межах вучэння Захад 17 упала, дакладней, была пушчана з верталёта ракета, якая патрапіла фактычна ў цывільных, у гражданскіх людзей. Некалькі дзён Міністэрства абароны Расеі пра гэта маўчала. Ірына, у чым там справа, што адбылося? До сих пор молчит, откровенно говоря, потому что, по большому счету, всех деталей того, что произошло, включая, в какой именно день это произошло, мы до сих пор не знаем. Единственное, что понятно по анализу трех пленок, которые есть получены с этого инцидента, это понятно, что это было до приезда на полигон президента Путина, по тому, как там была машина связи, вот, и которая обычно приезжает до приезда президента. Вот. Но в какой именно день это произошло, мы до сих пор не знаем. То есть разница от 16 до 18 сентября. И Министерство обороны может и дальше это все скрывать, потому что в России недавно был принят закон, по которому засекречиваются военные жертвы в мирное время, и Министерство обороны имеет полное законное право вообще никому ничего не говорить. Вот такой закон. Але тым не менш такая, скажем, вельмі моцная уцечка інфармацыя, нават тры відэа, так? У часы Дмитрия Федоровича Устинова, я думаю, что там просто генерала, так сказать, поснимали погоны, правда? Юра, а вот такое пытанне таксама у сувязі з гэтым. Ну, вот Ирина сказала, что ракета упала, была пушчана до прыезда Пуціна. Выглядае, што калі б падчас прыезда была б сапраўды іншая сітуацыя, вот Лукашенко нават сказаў, што магло, так сказать, попасть в одно место, дзе яны былі двое, і тады б их дваіх бы не стало. Такія вот, так сказать, апакаліптычныя, так сказать, у яго былі паралелі. Юра, а чаму Лукашенко не прыехаў на вось гэтае вучэнне на тэрыторыю Расіі, а Пуцін не прыехаў у Беларусь і нават Шойгу не прыехаў у Беларусь на сумесныя вучэнні беларуска? Цікавае пытанне. Я думаю, что тое, что вот Лукашенко сказаў так, это он аджартаваўся, прычым, что называется, зрабіў добрую міну, в принципе, в кепскай гульні, бо былі вучэнні 9 году такія ж, Захад 2009, былі вучэнні 2013 год, і тады, як в фільме «Белое солнце пустыни», відаць, былі снаряды не того калібра, тады такой пагрозы не было. Тады прэзідэнт Расеі, адпаведна, Мядзведзеў прыязджаў у Беларусь на вучэнні, у 13 Путін прыязджаў, а зараз, як бачым, прычым варта сказаць, эти вучэнні рыхтаваліся 2 гады. Так что сказать, что у Путина раптам, так сказать, что-то, так сказать, планы поменялись, ну, это не так. Это дэманстрацыя. Тым больш, што пра прыезд Шайгу яшчэ учора паведамлялася, што ён абавязкова прыедзе. Это паведамлялася афіцыйна. Так што я думаю, што гэта некія, ну, праблемы ў двухбаковых адносінах, і я бы звярнуў увагу на одну фразу, якую Лукашенко сёння сказаў на палігоне, сказаў, што мы нікому не уяўляем пагрозы, ні Літве, ні Польше, ні нашей родной Украине. Ну, легенда же учений тоже изменилась в последний момент, да, это уже не отражение агрессии с Запада, как планировалось, а какая-то борьба с какими-то террористами. Не, ну не зусім. Чаму? Ішнурія там, дзе ёсць, там яна ёсць. Ну вот там, где ракеты падают не туда, куда надо, там с террористами боролись, а не с захватчиками. Вот эта фраза Лукашенко про ракету, это, конечно, ты кажешь, добрая мина. Ніякая это, Юра, не добрая мина. Ну, это, знаешь, заявить, что мы боимся ракеты, для главнокомандующего, куды ляцяць тады твои ракеты, у каго яны трапляюць? Ну, я бы яшчэ дадаў, что насамрэч вот этот інцыдэнт на палігоне под Питером падчас всіх гэтых вучэнняў, гэта быў трэці інцыдэнт. Упаў один самолет, истребитель, здаецца, і упаў транспортник. Так, на вучэннях тут, магчыма, не варта перабольшваць, казаць, ай, что вот это як бы дэманстрацыя таго, что расійская армія нічога не можа. У прынцыпе, на любых вучэннях здараецца сёе тое. Але я б сказаў так, что все ж таки два упавших самолета и одна упавшая ракета, ну, это как-то многовато, нават, так сказать, при тым, что на вучэннях всякое бывает. Вот мне здаецца, Ирина, вот вы лепш ведаеце, так сказать, скажем, досвед натовских вучэнняў, вот бывает так? Ну, это на самом деле многовато, но помимо всего этого, это такой еще и психологический момент. Дело в том, что учения, как мы все помним, обставлялись с такой большой помпой. Да, это превозносилось, по крайней мере, российскими околокремлевскими пропагандистами как действительно показ мощи, да, и брецание там кулаками и железом и мускулами, и на этом фоне, когда происходят такие инциденты, они, конечно, воспринимаются особенно болезненно. В том числе и нами с вами, ну, так, кстати. Дзякую, Ірына. Я тут прачытаю некалькі каментароў, якія нам прыйшлі. «Блефует Инушка, выкормыш Кремля, вызывает огонь на себя по просьбе, безусловно, крыши». Яшчэ: «Трамп усё правільна робіць, па-іншаму чын не разумее». Ну вось тое, пра што сёння гаварылі і Ірына, і Юры, і пра сітуацыю вакол Паўночнай Карэі, і вакол вось гэтых вучэнняў. Фактычна ўжо засталося некалькі гадзін да іх завяршэння. Абмеркаванне гэтых тэм ёсць у нас на сайце, калі ласка, удзельнічайце, таксама сачыце за нашымі матэрыяламі, будуць выказвацца аналітыкі. Нагадаю, што мы працуем у Твітары, у Фейсбуку, в Одноклассниках, ВКонтакте, в социальных сетках. Чытаць нас можна по адрасе свабода.орг. Сёння на «Свабодзе» з вами былі аглядальнік расійскай службы Радыё Свабода Ірына Лагуніна, аглядальнік беларускай службы нашага радыё Юры Дракахруст і я, Сяргей Навумчык.